Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithenjiwe molweni. Sifunda uYeremiya wesithathu namhlanje. Kwiveki ephelileyo safunda uYeremiya wesibini, apho uYehova exela amaSirayeli uba nina niwuphulile umnqophiso wam nani, nina nibreykile icovenant yam nani, ngoba ngoku senikhonza izithixo, anisandifuni ngoku, senilibele nalapho ndivela nawo nikhona. Oh, sikhawuleza silibale nathi, siyalibala nathi. Eli lizwe lithetha nathi. Yonke le nto uIsrayeli ayenzayo yinto esiyenzayo. Kufuneka siguquke, sizibone xa sizenza xa sisenza into uYehova angayifuniyo, sibuyele kuYehova. Vesi yokuqala ithi, kuthiwa ukuba ithe indoda yamgxotha umkayo wemka kuyo waba ngowandoda yimbi, inokumbuyela na? Inokwenzeka naloo nto leyo, ukuthi nitshate niphinde nihlukane, nihambe niyotshata, umfazi ahambe ayotshata nenye indoda iphinde ibuye ize emyeni wayo. Inokwenzeka loo nto. Uthi wena ke Israyeli, uthi alingebi lihlanjelwe na elo lizwe linjalo, ngaba linjalo. Uthi wena ke uwenyuzile nezithandane eziningi, unokubuyelana ke kum, utsho Yehova. Uthi wena Israyeli, ngoku ungakwazi nokubuyela kum, njengoba sohambe wokhonza abanye oothixo bamaplanga nabamatisi. Ungaphinda na ubuyele kum na, utsho Yehova. Uthi verse 3, phosa amehlo akho eliqayeni ubone, kuphi na apho ungalalwanga khona, wabahlalela ngasezindleleni njengo-Amrabi entlango, walihlambela ilizwe, wangcolisa ilizwe. Uthi eze idols zingcolisa izizwe, wenyuza kwabo nazo zonke into ezimbi esizenzayo, asizifake nezinyaweni zamaSirayeli nathi. Uthi ezinto esizenzayo singcolisa ilizwe, siyayenyuza, sikhonza lona, sikhonza lona, sikhonza nento efunekayo ukuthi siguquke, sirepent, sizibone. Verse 4, akuye kuthi na undibize, uthi bawo ulikholwane lobutsha bam na? Uyakuba nenqala ngonaphakade na, ahlale ewagcinele na umsindo wabo? Yathetha njalo njalo wepha, wenza ububi ubufezile. uYehova nguYehova onothando, uyathanda xa sisona siphinde sibuyele kuye. Yazichaza zonke izinto uIsrayeli ebezihamba lapho, ukuthi ebehambe enyuza efuna oothixo, ingxaki zimxakile, sithi yababiza uthi bebekrexeza namatye nemithi. Kodwa kuverse 12, asiye kuverse 12, yiya, uthuma uYeremiya, uthi kuye Yeremiya, yiya umemeze la mazwi entla uYuda. Uthi buya phambakazi Israyeli, utsho uYehova, andiyi kubusanganiso ubuso bam kumo, ngokuba ndinenceba, utsho uYehova, andiyi kuba nanqala ngonaphakade. Wena naba nanqala ngaphakathi, ngonaphakade, andizubusanganisa ubuso bam. I will not frown my face anymore. That is a merciful God nakum now. Uthi masibuyele kuye. Backsliders uYehova uyasifuna. Xa besike sahamba sadikwa sonela, sasoneleshwa, kodwa namhlanje uthi masibuye. Uthi ilizwe lakhe uyalibona lonakele, kodwa ufuna abantu babuyele kuye. Utsho njalo uthumela la prophet. Uthi andisoba ndibe nanqala ngonaphakade, verse 13. Uthi mabavume kodwa ubugwenxa babo, ngokuba ukreqile kuYehova uThixo wabo,
waziphangalalisa indlela zabo kwasemizini, ngaphantsi kwayo yonke imithi eluhlaza. Ke ilizwe labo analiphulaphula, utsho uyatsho uthi masirepent. Uthi repent, zibone ukuthi ungumoni Yuda, zibone ukuthi ungumoni South Africa. Biza ilizwe lakho ukuthi njena malizibone, masiziboneni nathi. Asiziboneni xa sisukile kuYehova, sikreqile kuye sayokreqeza nabanye uThixo. Tsho njalo Yehova, sibuye sirepente, sibe neentloni, sithi siphosisele Yehova, sixolele. Tsho njalo uverse 13 uthi mabavume izono, uthi masizivume, siye kuba considered, siye kuziphakamisa, sizibone ngathi asenzanga nto. uYehova uyamthanda umuntu oguqukayo. Oh, hallelujah. Verse 14, uyaphinda uthi buyani nyana bangamaphamba, kutsho uYehova, ngokuba ndinizekile. Uthi bendinitshatile, bendingumyeni wenu, ndinitshatile. Uthi mna ndinitshatile, ndingumyeni wenu, buyani maphamba. Utsho uverse 14, ndiya kunithabatha abe mnye emzini, babe babini kwimizalwane, ndinizise Ziyoni. Abafowethu, uthi ndininike abalusi abantliziyo yam, abanentliziyo yam, banaluse ngokwazi nangengqiqo. Utsho ukuthi njena ndizaninika shepherds after my own heart. Thando lukaYehova olo. Uyawuthi njena noba besesihambe sayokhonza abanye uThixo, izithixo, uthi kodwa masibuye kuye, athi uzosinika the shepherds after his heart. Oh, hallelujah. Wathi ezaa shepherds zizawusifundisa iindlela ezirayithi zokholisa uYehova. Verse 16, uthi abantliziyo yam banaluse, uthi bazasalusa ngokwazi, bazasinika i-knowledge nangengqiqo. Verse 16, uthi kothi ke xa nithe nanda naqhama ezweni ngalo loo mihla, utsho uYehova, bangabisa ityeya yomnqophiso kaYehova ingathi qatha entliziyweni zenu. Uthi nizawulibala yonke, ingakhunjulwa ngabo, ingafuneki, ingabuye yenziwe. Verse 17, uthi ngelo xesha iYerusalem kuya kuthiwa yitrone kaYehova, liqondelwe khona zonke iintlanga ngegama likaYehova eliseYerusalem, zingabisalandela ubungqola bentliziyo zabo zimbi. Uthi ngalo lo xesha xa sibuyile kuye uzawusithini? Asoze siphinde sizikhumbule ezaa zinto ezimbi besisoloko sizenza zokukhonza abanye oThixo. Izinto ezikhohlakeleyo sobe besibuze, sizawubuyela eYerusalem zonke. Uthi ke ngoku verse 18, ngalo iprofesi phela le, ngaloo mihla iya kuhamba indlu yabaYuda kunye nendlu kaIsrayeli, bavele kunye ezweni lasentle, beze ezweni endabanika oyisa labalilifu. Verse 19, inceba kaYehova, unenceba uYehova, ndathi mna azi ndingathini na ukumisa phakathi konyana ndikunike ilizwe elinqwenelekayo, ilifa eliligugu lawo amagugu entlanga. Ndathi niya kundibiza ngokuthi bawo, ningabuyi ekundilandeleni. Inyaniso njengoko umfazi atshinezayo kowabo, nitshimizile, ngokunjalo kunye nandlu kaIsrayeli. Laa nto yokuthi baphume bahambe bokhonza abanye oThixo, Yehova uyifanisa nonkosikazi athi etshatile abe enamanye underfit, abe nabanye abantu okhwapheni,
sithi singabantwana bakhe sihambe siyofuna uncedo emagqirheni, sikhonze izithixo. Akayifuni Yehova le nto. Uyabona la uYeremiya yimvuselelo ukuthi into ukuthi masizibone ezinto ukuthi ukukrekreza ukuthi utshatile unomyeni wakho uhambe uyofuna abanye amadoda, utsho njalo Yehova. Akayifuni loo nto, ayifuneki, uyifanisa nayo. Uthi verse 21, livakele ke ilizwi eluqayini isililo sokutarhuzisa sonyana bakaSirayeli. Ngokunjalo bebezigwenxile iindlela zabo, bamlibala uYehova uThixo wabo. Yavakala aboSirayeli. Verse 22, uthi buyani nyana nangamaphamba, nduniphilise ukuphamba kwenu. Uthi ndizaniphilisa i-backsliding yenu, ukungakholwa kwenu ndizawuniphilisa, ndizaninceda. Utsho njalo Yehova. Verse 22, uthi uyabona, siza kuwe ngokuba wena Yehova nguThixo wethu. Verse 23, inyaniso yababubuxoki, ingxokozela yasezindulini, yasezintabeni, inyaniso lukuYehova uThixo wethu, usindiso lwethu lukaSirayeli. Isikizi lidlile indyebo yobawo kwabasebuncinaneni bethu, impahla yabo emfutshane, neenkomo zabo, oonyana babo, neentombi zabo. Masilale esikizini lethu, lisekubungele ihlazo lethu, ngokuba uYehova uThixo wethu sonile. Sizibona uba sonile thina noobawo kwasebuncinaneni bethu unanamhlanje. Asaliphulaphula ilizwi likaYehova uThixo wethu. Funa sibuyele kuye sizibone ukuthi sonile, uba kudala sonile kwabooThixo, koobawo bethu ababengakholwa. Sinalo ke ilizwi uJohn 17 verse 17, elizwi siguquka ngelizwi. Funeka into zikaYehova simthathe very serious when times funa sithathe serious izinto zakhe. Elithi singcwalise, silipersonalize ilizwi, singcwalise ngayo inyaniso yakho Yehova. Ilizwi lakho liyinyaniso. Sanctify us Lord with your word. Your word is the truth. Sanctify us. Abana khona ngoku eli lizosivuselela, lizosibonisa ukuthi njena siyaxexeza, sisukile kuye. uYeremiya 3. Ngoku nali ke ilizwi elithi siyazithoba kuye Yesu, siyaguquka, sixolele, sivase ngelizwi lakho. Sanctify us Lord. John 17 verse 17, because your word is the truth. Eli linyane liyabonakala, ulibona apho thina singaboni khona. Uba thina sixabise abanye uThixo kwezi end times. Masibuyeleni kuYehova, masibuyeleni. Uyasibiza naye, uyasazi uba silahlekile. Nathi ke masibuyeleni kuye sithi bawo, sixolele, siphosisile. Into zethu zizawuba